職、専門分野、たくさん、ございますが、最も顕著なのは、グローバルバーネム・ディジーズ2010の、研究コアメンバーでいらっしゃいます。本日もこの世界の疾病負担研究について、お話しして、くださるそうです。それではピカリン先生、よろしくお願いします。皆様こんばんは。これで英語で話させていただきます。So today we're going to talk about the demand side approach to medical curriculum. And the demand side approach means that we should let data drive our decisions about medical curriculum. One important source of data is the Global Burden of Disease Project. And Tokyo University's Dr. Shibuya has actually been a leader in this project. Due to other commitments, Dr. Shibuya has to leave at 6:40. And so I've asked him to start right in with an explanation of and data from the Global Burden of Disease Project. But as he presents, please keep in mind how what you are hearing might influence medical school curricula. And then after he finishes, I'll talk about other sources of data and other considerations in a demand side approach. So Dr. Shibuya, thank you. Thanks very much, Dr. Pickering. I was asked to present in Japanese, if you don't mind. It's okay. The slides are already in English, so you could figure out what I'm talking. So please pretend as if you understand what I'm talking. So, 今日はですね、ピカリン先生、孫先生、栄養教育センターの皆さんありがとうございます。あまり学内でいてですね、この研究に興味を持ってくれている先生ってあんまりいなくてですね、残念ながら、これやった時にですね、ランセットの、去年の12月でランセット、おととしか、12月でランセット、3号分をハイジャックして出したんですけど、それで腰痛が、後で出したんですけど、腰痛、バックペインですね、それが日本のバーデンの一番だということを、去年の3月にまた出したんですけど、そしたら、早速、整形外科の田中先生が電話して、先生もそれ使わせてくださいと言ってですね、初めて学内でインパクトがあったと。それまであんまりなかったんですけど、ピカリング先生が来てからですね、やっぱりその研究で、やっぱりその世界の今後の疾病負担、要するにどういう疾病の状況があるか、日本だけじゃないですよね、要するに先進国だけじゃなくて、途上国も含めてそうしたものを見ていった方が、今後の要するに研究のアジェンダもできるし、それはすなわちそういう先生の教育のデマンドサイドですね。で我々サプライサイド、教育のサプライサイドがデマンドにちゃんとマッチしてるのかと。もしマッチしなかったらそのギャップは何があるかというのが彼女のテーマですよね。ということで私は簡単に自分のそのテーマを研究のことを少しご紹介したいということで、時間は大丈夫なので、もし途中分からなかったですね、それも止めてください。で、3つ話しますが、1つはその GBD、世界の疾病負担というときに、皆さん臨床をやってる方多いと思うんですけど、もちろん個々の患者さんだけじゃなくてですね、そのマスとして、ポピュレーションとしての健康レベルというのは、まず何らかの指標で示さなきゃいけないですよね。ですから、平均寿命とか、そういうの使われてますけど、我々は違うダリっていうですね、今、日本語に訳すと分かりにくいですけど、障害、調整、生存年数っていうんでしたっけ、ディサビリティ・アジャステッド・ライフ・イヤーズっていうのを使うんですが、そのベーシスとなるちょっと考え方をお話しして、それで実際にどうやってコンティファイするかという話をして、そして GBD2010 の結果を簡単に示して、僕の話をしてますね。最初はですね、日本の研究にしても、そのピカリング先生のカリキュラムにしても何でもそうなんですけど、僕は結構途上国政府のアドバイスとか、仕事でやってるので、例えば国たり国ですね、厚労省のその国の厚労省の役所の方とか、政治家にですね、あなたの国は何が大きな問題ですかと大体聞いて、でそしてどうやって優先順位を作るんですかという質問をするんですね。で多くの場合ですね、ここに書いてありますけど、大体日本でも大体多いんですけど、役所はですね、去年このプロジェクトにお金出したから、今年もそのプロジェクト出しましょうと、これ一番多いですよね。どこに行ってもこうですよ。大体この去年ね、大体責任取りたくないわけですよ、自分で。要するに何か新しいことすると、役所の中で責任を取らないといけないので、大体去年これで払ったから、今年もやりましょうと。
それからもう一つはよくJICA とか、そういう責任もそうなんですけど、大きなインフラ整備のプロジェクトがあるのは、建物が建てちゃったんで、そのデプレーションコストを回収するまでにですね、そのプロジェクトを続けましょうと、そういうような、そのキャピタルで投資しちゃったんで、それを回収するためにやりましょうと、そういうプロジェクトですね。あと3つ目も大きいんですよ。例えばドナーとか声が大きい人ですね。例えば日本でもかなりそういうワクチンに対して声が高い人も多いでしょうし、そういう途上国のグローバルヘルスの世界では、10年前は HIV エイズのグループというのはすごい強かったですね。だから本当に、例えば HIV エイズというのは大きな問題だと思いますよ。ただ、アフリカに行ってみると分かるように、ある国ではそんなに高くないけど、南の方に行けばですね、HIV エイズとの問題であって、ただグローバルに見ると、本当に HIV エイズが一番の途上国の問題かというと、データ見るとそうでもないですよね。ただ、なぜか HIV エイズのが大きくなったりとかですね。あるいは日本のドナーとか、そうしたもののドナーのアジェンダって非常に大きいですね。それから、ポリティカルポリシー4番目ですね。これよくありますよね。政治家が決めたものからこれやってくれみたいなですね。こういうのを実はそのお金アロケートする実はすごく大きいですよね。日本だけじゃないとか世界中そういったところにもあると思いますし。それからもう一つ5番目が実際のそのヘルスニーズではなくてパーセントっていうか、例えばメディアがですね、なんかその鳥インフルがバッと出たとするともうそれが一番大事じゃないかね。そういう印象があるとか、実際のその本当のニーズとパーセントのニーズってやっぱ違ってくるんですね。そうしたものがいろいろこうよくある話で、そういうプライオリティセットの時にこういう、データに基づかないというか、経験とか、政治的な動きとか、実際本当にこういうので動いていることがほとんどなんですが、ただもうそういうことを言っている場合じゃないようなお金がないですし、やっぱり本当に今いろんな面でそのトランスペアレンシーというか透明性を確保してきちんとデータを入れて考えていくということが非常に世界中で進められておりますし、もちろんそのデータで全て決まらないですよ。ただテーブルにエビデンスを載せるというプロセスが絶対必要である。でそれでなんでその我々がやったようなそういうバーデンとか疾病感をですねメジャーしないかんかというと、まずは R&D のバーデンですね。例えば今日本マイルナイチっていう多分政府の内閣府の健康戦略室医療戦略室作ろうという法律作ってますけど、例えばその時ヒアリング行っていろんな先生来るわけですよね。僕ヒアリング呼ばれて行きましたけど、なぜか知らないですけど、そうすると大体がんの先生とか糖尿病の先生とか来るわけですよね。ただどうしてその先生たちがどうしてがんとかどうしてメンタルあんまりなくてがんが多くて糖尿病が多くてとかそういう話がなかなかないわけですよね。どうしてその疾患が大事なんですかと。例えばあと健康日本21ってあるじゃないですか。去年でしたけど2回目の5カ年報告出ましたけど、そうすると大体来るのがそれぞれの危険因子の専門家が来るわけですよ。ただそれを包括的に見て実際にそのデータでね、じゃあ日本で危険因子何が大事なんですかって言った時に、僕はもう高血圧やってるんですけど、高血圧決まってるじゃないですか。タバコに決まってるじゃないですか。そういう話になるわけですよね。じゃあ本当に日本人で例えばどういう疾患が何によって起こって、それが何によってどういうふうにポピュレーションに負担を与えているかっていうのを包括的に見たデータっていうのは本当になかったんですね。例えば日本だとその民間保険とかのコマーシャルで日本の三大疾病はこれだってあるじゃないですか。大体がん、心臓病、脳卒中と。でも本当にそれがプライオリティなんですか。本当に日本人の健康の負担、ヘルストレットというかですね、ディジーズバーデンというのはその3つなのかと。本当に死因だけでいいんですかというような記録ですね。それからヘルスアジェンダという、上と R&D プライオリティに似てますけど、実際この政府の戦略とか、あるいはカリキュラムもそうですけど、今後どうしていったらいいかとか、将来向かってどういう分野に投資していったらいいかということを知らなきゃいけないですし、あとは実際に政策を落としたりとか、あるいはインターベンションしたときに、じゃあそのプログラムをどういうふうに管理していくかの進捗状況を見る。で、同時にその4番モニタリングプログレスですけども、進捗を見て、そしてこれ大事なんですけど、例えばランダム化試験紙やった時でも、例えば死亡だけじゃなくて障害を見なきゃいけないとかですね、いろんなことを実際にその介入して、じゃあそれが効果があったかどうかと、それはただ死亡で見ていいのか、あるいはそうじゃない部分で見ていいのか、じゃあもしそれを包括的にしたらどうしたらいいのかと、そういう時にとにかくサマリーメジャーというのを使わなきゃいけないですね。で、そういう時に必要なメトリックスですね、指標っていうのはですね、基本的には
そんなに簡単じゃないんですね。皆さん、例えば平均寿命って一番疲れてるじゃないですか、ライフエクスペクタンシーっていうのが。でそれは例えば日本の場合は男女は83歳ですし、世界全体だと今70歳ぐらいですよね、全部こうアベレージングアウトすると。だからそこまで高齢化してるんですけど、でもこの70っていう数字が、じゃあ今生まれた子供が、じゃあ70まで生きられるかっていうと、そういう意味じゃないでしょ。なんかその裏には家庭があるわけですよね。だから全てのそういうサマリーメジャーって何らかのバリューチョイスというか、価値判断があって、例えば死亡統計で一番死んで多いのをランキングした時にも価値判断入ってるわけですよね。なぜなら死亡の数だけ見てると1歳の死亡あるいは5歳児の死亡と99歳の人の死亡というのは同じウェイトを与えてるわけですよ。だからあらゆるそういうポピュレーションメトリックスというのは何らかの価値判断が入ってるバリュージャッジメントがあるということをまず一つ頭に入れておいてほしいですね。何でもバリューフリーっていうのはないんで。で2つ目のトピックで、じゃあ実際にどうやって疾病負担を数えたのかと、どうやってやったのっていうのをちょっと簡単に見せたいんですけど、でも言うと大体なんだこんなのかみたいなことなんですけども、一応ご説明させていただきます。で、健康をコンティファイ、これは本当に数学が好きなんで、数字人間なんで、そういう定量的な話がしないと、もう僕はあんまり議論はしたくないんですが、ただヘルスっていうのはもちろんその数字だけじゃないですよね。もちろん人の命を扱ってます。その人っていうのを裏にいろんなものがあるわけで、実際 WHO のコンスティテューションには健康っていうのは、皆さんご存知のようにこういう定義があるわけですね。じゃあその時にどうやってね健康っていうものを測るのかと。例えばドメインいろんなありますよね。サイコメトリクスを使った研究、グリー先生とかいろんな方やってらっしゃると思うんですけど、そういういろんなドメインがあるんですよね。例えば聴覚とか動けるだとか痛みがあるかないとかですね、それをどういうふうにこう一つのオーバーオールヘルスにしてこう一つのコンティファイするかというようないろんなトピックがあるわけですね。もうこれはもう70年代ぐらいからサイコロジーとかヘルスエコノミストとかいろんな人がサイコメトリクスとかそういうのでスケールを使って測ってるんですよね。いろんなトゥールがあると思うんですけど、今日はそこまで深くはいかないんですが、そういうプロセスを経てオーバーオールヘルスをするんですが、ただそういう個人のドメインをアグリゲートしてポピュレーションヘルスをメトリクスを作るときにやっぱりですね、気をつけなきゃいけないやっぱりジャッジメントっていうか価値判断が入ってくるわけですね。それからもう一つはやはりそのいろんなドメインをアグリゲートするときのファンクションっていうのがやっぱり国によって違うかもしれないです。カルチャーによって違うかもしれないです。同じ国でも年齢とか性別とかソーシャルエコノミックス社会経済状態違うかもしれない。いろんな議論がありますよね。それから伝統的にはじゃあ誰に聞くんですかと、その病気を持っている患者さんなのか、その病気のことを一番よく知っているお医者さんなのか、あるいは一般の人なのか、そしてその聞くのはどういう仮想な状態なのか、本当に病気を持っている状態なのか、いろんなイッシュがあるんですが、だから端的に言うとそう簡単じゃないんですね。全ての人が納得するようなヘルスメトリックスっていうのはあんまりなくて、何らかのバリュージャッジメントが常にその人口レベルのこう入ってくるんですね。そこを少し覚えてほしいんですが、で僕がこの GBD に関わったのはですね、1993年なんですね。93年、もう20年経ってるんですよね。その時は僕は本当にアメリカの MPH ですね、マスターパブリックヘルスに入ったばっかりで、大体公衆衛生っていう授業を一回も出たことがなくてですね、でいきなりパブリックヘルスに入って、でその時もう公衆衛生っていうのは全然知らなかったんですけど、初めて受けた授業が僕のそのスーパーバイザーになる授業で、彼がちょうどオックスフォードでロードスカラーっていうのをやってて、それでハーバードメディカルスクールを終えて、ちょうどアシスタントプロフェッサーになった時で、ちょうどそういう面白い授業が始まった時ですね。で彼が非常に野心的な人で、だから世界中の領域をコンティファイしようと、定量化したいと。でこれさ、アホじゃないかと思ったんですが、当時はですね、今みたいにネットがようやくインターネットが少しできたぐらいですかね。ネットラインでちょっとサーチできてもすぐなんかこうたくさんサーチすると止まっちゃうみたいですね。少しメールができて、ただインターネットも非常にしょぼいのしかなくてですね、基本的に我々が何やったかというと、WHOに電話して、ファックスに山をファックスを送って手でエクセル当時はロータス1、2、3しかなかったんですけど、それ入れて、あとはステーターで少しコードを書くぐらいですね。今みたいに R があってみんなでデータだからオープンにしてコードをシェアしてですね、一緒にやるという時代なので、もう本当に今いい時代なんですが、で当時この世界の疾病負担始まった理由は一つあって、WHO
皆さん知ってますよね、世界保健機関。でそこのトップって日本人中島博先生だったんですが、なかなかちょっと欧米から評判良くなくてですね、でWHOがやってることは基本的には途上国ですから熱帯病と母子保健だったんですが、で世界銀行っていうのは皆さん知ってます、ワールドバンクっていうのはワシントンにあるんですが、別にそこへ行っても銀行でお金を下ろせるとかじゃなくて、ワールドバンクっていうのは途上国のインフラ整備とか教育とか医療とかにお金を貸しているところですね。例えば日本の首都高速とか新幹線も全部世銀のグラントで作られたわけです。グラントじゃなくてローンからお金返したわけですよね。でそういう世界銀行はですね、今までのそういう貧困対策から医療をやっていこうと。当時の、チーフエコノミストがラリー・サマーズっていう人で、クリントン政権の財務長官してハーバードの総長をやった方ですけど、彼が言ったのは、もうヘルスはやらなきゃいけないと。でも彼はエコノミストなんですね。で WHO の考え方っていうのは、とにかくみんなにアクセスを重視して、とにかく母子保健やりましょうと、そういう感じだったんですね。ただエコノミストの考え方っていうのはそうではなくて、やっぱり限られた資源をどう適切にね分配するのが大事かと。資源って限られてるから全部できないので、じゃあどこにどうやって重点的にね優先順位をつけなきゃいけないかと。だってお金使っちゃったらこっちには使えないわけですね。A と B というチョイスがあった場合にはトレードオフがあって、A に投資したら B には投資できないと、そういう発想なんですよ。でラリー・サマーズがそのスタッフに聞いたのは、じゃあ一体ね本当に母子保健がプライオリティなんですか、本当に感染症の問題なんですかと。で途上国で例えば成人ですね、アダルトのデータ、大人の病気はどうなんですかと、メンタルヘルスはどうなんですかと、誰も答えられないんですね。当時は全くそういうデータがなくて、だからよくあるのが、例えば WHO のそのマラリアの部署が、じゃあマラリアはこれだけ死んでますと、ワクチン対策の部署がワクチンプレベンターの病気でこれだけ死んでますと、そういうデータがなくてですね。でそれさらにそれぞれの部署がですよ、勝手にエスティメートしてるもんですから、それを全部足すとですね、僕ら、データをもらって足してみると WHO の中っていうのは、厚労省と一緒で、結果感染症科もあるし、他の生活習慣でやってるところもあるし、厚労省と一緒なんですけど、でそこでそれぞれが出してる死亡とかそういう統計全部足すとですね、世界の人が3回ぐらい死ななきゃいけないぐらいのエスティメートなんですよ。なぜならそれぞれの部局が各自に勝手にやってるわけですね。だから整合性は全くないわけです。でこれやばいんじゃないかなみたいなですね。じゃあちょっとあれでやろうということで、そういうプロジェクトが始まって、でそれが最初に出たのが、ワールドデベロップメントレポートっていうですね、世界開発報告、毎年世界銀行が出版してるんですけど、これ93年初めて世界銀行がインフラ整備、あるいは貧困対策から健康に投資しましょうと、インベスティングヘルスという言葉でやったんですね。でこれは非常に感激して、やっぱり健康への投資っていうことは非常にびっくりしてですね、やっぱりそれ今もそうですけど、健康セクターってどうもコストセクターという発想があってですね、もう健康を利物だと、コストだと、そうじゃないと、彼の言うことはインベストメントだと、インベストメントということはリターンがあるということですよね。健康に投資する、しかも世界銀行はエコノミスト集まりですから、ラーリー・サマーズは、バルガリのエコノミストですから、要するに健康に投資することで経済成長にも寄与しますよと、そういうメッセージを出したわけですね。だから発想がすごく違ってきてですね、これは結構こういうラッショナルなアプローチが非常に好きなんですから、でそこでこの研究にたまたまMBA 取りに行った時に入って、それが博士に残ってこれやる。で GBT の目的としてはですね、やはり今までみたいに、例えばマラリア部署がもうこんだけ死んでますよ、だからお金くださいっていうんじゃなくて、やはりマラリアとか、あるいははしかもそうですし、あるいは大人のメンタルヘルスもそうですし、母子保健もそうですけど、それらを統合してみてですね、しかも死亡だけじゃなくて、疾病を持って生きている状態ですね、メンタルのことに、あるいは糖尿病でアンピテーションした人とかですね、そういう方々の状況、特に我々が懸念してたのは、途上国でどれだけ生活習慣病があって、どれだけ大人の疾患があるのか、誰も把握してなかったので、そこをやりたかったですね。でそれが1990ですね。で、20年後、それが初めてやって、その後はアップデートがあんまりされてなくて、GBT2010 ということで、去年おととし発表したのは20年ぶりのオーバーホールで、これは、我々東大のうちの教室とワシントン大学とか7つの世界の機関がコアメンバーで、世界全体500人ぐらいのリサーチャーがコラボしてですね、今回は291の疾病、それから55の危険因子に対して
研究して、で世界187カ国に対して詳細なデータを1990と2005と2010のポイントで出したというですね。でどういうメトリックス使ったという話に戻るとですね、簡単なんですよ。もう今データ先進国は人口動態統計とかいろんなデータありますから、死亡の場合は生年齢階級別のですね、心別の、死亡で、2つ目の問題なのはですね、やっぱり死なないけど病気を持っているですね、データですね、特にポピュレーションベースのデータですね、そのファシリティ施設からのデータじゃなくてポピュレーションベースのデータ、なかなかそういうのは手に入らないんですが、いくつかのその世帯調査とか、あるいは多少セレクションバイアスが分かっているものはそれを調整して使うとか、そうした形でなるべく使っているんですから、それは先進国でいいんですが、途上国は非常に大きな問題なので、かなりモデリングを使って、特に最近テンポラルスペシャルベイジアのですね、そういうモデリングがかなり発達してきてですね、疫学だけじゃなくてそういうテクノロジーっていうのは最近では統計学とか、あるいは最近ポリティカルサイエンスに使えるので、やっぱりコンピュテーションと統計の進歩で本当に何ていうかメソドロジーが、しかもデータ量非常に多いですから、それがコンパイルして非常にいい時代なので、そういうコンテーティブな、分野の人たちは結構境界を越えてコラボできるような土壌に最近なってきて、昔は本当に難しかったですけど、で最後がバリエーションヘルスステージって書いてあるんですけど、これは例えば死亡を1とした場合に、じゃあブラインドネスはどのくらいウェイトですかっていうね、これはちょっと非常に微妙な話なので今日は省きますが、非常に大事なことなんですよ。どういうふうにバリエーションするか。ですから先ほど申し上げたように価値判断とかジャッジメントっていうのはポピュレーションヘルスメトリックスでは絶対欠かせないわけですね。で一つ我々メトリックスに関して絵を使って数式を使うとみんな寝ちゃうので絵を使わせてですね、これは簡単に言うと縦軸が何パーセントで生きてるかですね、0か1で、仮に 100% 生きてるとして、生まれてすぐリスクでバンと死んで、その後だらだらと死んで、中高年からまた死んで、100歳で全員死ぬと、そういう仮定をしましょう。そういうポピュレーションがあったとしますね。で、この緑のラインはですね、いわゆるサバイバルカードというか生存曲線で、例えばこれだと40歳の時に 80% 生きてると。で、平均寿命というのはこのグラフの中でどう示されますか、その先生。質問ですけど。これだから今与えた情報は緑の線で、この枠が黄色と緑しかないんですけど、この中で平均寿命ってどこに表せますか。簡単に言うと、この枠の外か枠の中か、この線の上か線の下か、どれか4つしか小数ないんですよ。枠の中ですね。はい。その中ではどうでしょうか。そうするとこの線の上か下かどっちかしかないね。見ちゃっていいです。残念ですね。線の下ですね。平均寿命ですから、平均寿命なんで、これは積分したこのラインの下の面積が平均寿命で、ごめんなさいね、この線の上の部分って死んじゃった人なんだよ。死んじゃった人ですね。でこれは普通の平均寿命はそれでいいんです。生きてるか死んでるかだったらいいんですけど、我々はやっぱり障害を持って生きてる人たちっていうのが非常に知りたいので、もう一個ラインがあるんです。このピンクのラインは何かというと、このピンクのラインの上の人のこの B の部分っていうのはですね、障害を持って生きてる人ですね。もう本当に単純化してますよ。ピンクのラインの下の A の部分っていうのは障害を持たずに生きてる人で、 C の部分っていうのは亡くなられた人ですね。だからポピュレーション A と B と C ですね。A が障害なく生きてらっしゃると、 B が障害を持って生きてらっしゃると、 C が亡くなったからですね。で2つメトリックスがあるんですね。我々の使っているメトリックス2つあって、1つはヘルスゲイン、要するにどれだけ今ポピュレーションが健康をアチーブメントしたかと。でそれは障害を持たずに生きている人と障害を持って生きている人を足したものですね。でこの2つはちょっとウェイトが違うんですね。要するに健康で生きている1年と病気を持って生きている1年ってちょっと重みが違うので、健康で生きている1年をプラスファンクショナルトランスフォーメーションの B と。ですから A と B を足したものがヘルスゲイン。これは平均寿命で健康寿命ですね。いわゆる健康寿命。それから我々がその GBD で使って、今度はネガティブな指標ですよ。ヘルスギャップっていうのはギャップですから、
今あるものと何か理想のものとのギャップを測るのがヘルスギャップですね。でそれはどういうギャップかというと、今100人の人が100歳まで全員生きるとすると、この黄色の四角ですよね。そこがいろんな議論があると思うんですけど、今回はじゃあそれが理想的な状況としましょう。で 現状はこの A と B の部分ですよね。ギャップはここにありますよね。要するに死んじゃった方と障害を持って生きてる人、本当はみんなが100歳まで障害を持たずにずっと生きて、ここで突然死ぬというのが理想的。これ議論あるんですけど、簡単に考えるとそうで、そのギャップを示す指標が今回我々が使ったですね、このヘルスギャップというDALIという指標なんですね。ディサビリティ・アジャステッド・ライフです。それはネガティブな指標ですよ。負担の指標ですから。負担の指標だから、すなわちこの C の部分の亡くなった人と B の障害を持って生きている障害という、その2つを足したというですね。どんどん進みますが、DALIを簡単に言うと、一つはYears of life lost due to premature mortality というのは、これ要するに死んじゃった人ですね。例えば80歳まで生きられるのに5歳で亡くなったから、じゃあ75の時間を失ったというですね。それからもう一つのコンポーネントが Years lived with disability。要するに、例えば今日僕が、事故かなんかで、首を怪我して、カーダルプレイジャーという四肢麻痺になって寝たきりになったとしましょう。でそれで、The rest of my life を生きるとすると、バイオリンという生きてるけど、病気を持ってきている。その2つを足したらですね。でどうやって足すかというと、years という単位、時間を使うわけですね。要するに死亡数とか、障害が起こった有病率とかするんじゃなくて、時間を使うことによって2つを足す。障害と死亡というのを足すことができるわけですね。それでただ、これはあんまり深入りしたくない。本当は非常に面白い。講義というか議論してるんですが、今日はあんまり時間ないんで、ただ、何度も申し上げるように、DALI というのは、ディサビリティ・アジャステッド・ライフベースにはソーシャルバイオチョイスが入っています。価値判断が入っています。一つは、そのオプティマル、イデアルな健康状態というのは何なのかと。要するに、一体人々は何歳まで生きるべきなのかと。ノーマティブアーギュメントですね。だからそことの差を見るわけです。それから2つ目が、やっぱりその死亡と障害というのはどういう重み付けしますかと。死亡が1としたら、じゃあ目が見えなくなった場合は 0.5 なのか 0.4 なのか 0.6 なのかと。それからもう一つが時間、これ非常にエコノミスト的な考えなんですけど、普通はですよ、明日100円くれるっていうのと1年後に100円くれるっていうのは、ほとんどの人は明日に100円を取りますよね。それは何でかというと、将来は不安定だし不確実だし、我々は目の前のことはやっぱり一番痛いですね。そういうコンセプトから利息っていう発想があるわけですし、ディスカウンティングっていうコンセプトがあるわけですよね。で、よくあるクライメットチェンジとか、そういう気候の話するときに、このディスカウンティングの話が一緒になるわけですよね。要するに将来の人々の命とか、将来にかかるお金っていうのをどれだけ割引するかと。で、同様にこの将来の時間、命の時間っていうのを本当に割引するのか。例えば、今5歳の子供が亡くなったとしましょう、目の前のはしかでね、途上国で。そそうするとその子がもしかしたら80まで生きられたら、じゃあ75年間ロスした。でもその今から75年後の1年と今の1年の価値は一緒なのかと。今から75年先の1年というのは、じゃあ今の1年と一緒なのか。いろんな議論があると思うんですね。エコノミストはそれを割り引いた方がいいと。もっとする。1年じゃなくて、3% ぐらいの割引率でいうと、どのくらいですかね、バーンと低くなりますけど、0.2 とかそのぐらいになっちゃうと思うんですね。ある人は、いや、命はお金じゃないと、お金と違うと。だから今の1年も将来の1年も一緒だと。いろんな議論ができるんです。あともう一つは、これは世界銀行的な議論なんですけど、5歳の1年と、これはディスカウンティングと違います。今現在生きてる人々の話ですよね。そうすると今5歳と、今20歳と、今30歳、今50歳、今99歳の人の1年の価値というのは同じでしょうかと。で最初の GDP、我々が僕が20年前にやった GDP は割り引いたし、将来の1年は割り引いたし、それから20から40の人が高くなるように年齢で重み付けもしたんですね。ただ今回ですね、GDP2014 にあたってフィロソファーとかいろんな人ポリシーメーカーとかいろんな議論をして結局決めたのは今の1年も100年
1年も命の時間は一緒だと、ノーディスカウント、割引しないと。それからエイジウェイティングにしてもですね、1歳の0歳の1年も20歳の1年も40歳の1年も90歳の1年も一緒だと。割引率なし、年齢の重みつけました。ただインプットとしては、このスタンダードな何歳まで生きるかっていうののスタンダードな、平均寿命と、それから、障害に与えた重みつける、その2つだけなんです。ただそれでもやっぱりそのチョイスが入ってくるんですね。で、実際結果だけにしましょうかね。あんまり概念的な話してると本当に無難ということで、これプロセスなんで、ランセット持ってますので見ていただければいいので、結果見せますね。世界に行くと、これ1990年の本当はウェブサイトで非常にこう綺麗にですね、ビジュアライゼーションを見せたかったんですが、Wi-Fi がちょっとですね、私みたいなゲストというここに属してない人はですね、なんかあんまり使えないということなんで、スライドにしてみましたが、もし興味あれば、Google で GBD、ビジュアライゼーションって聞くとすぐこのソフトが出るので試していただきたいんですが、これちなみに世界全体の年齢階級別ですねの、単位代ですけど、これ世界全体20年前の話ですね。でこれが色がですね、この辺の黄色が感染症系かな、これが HIV ですけど、黄色いのが感染症系で、薄い青がですね、新生児とか母親の病気ですね。でだんだんこの辺に出てくるこの辺のものがいわゆる生活習慣で、上の方のオレンジっぽいのが、インジャリですね、怪我ですね。これ20年後どうなってるかというとですね、これ年齢別ですよ。ですからこの辺が5歳未満とかですね、この辺が10歳から14歳、あとは20歳以上ですね。20年後どうなるかというと、世界全体ですよ。子供の疾病負担が随分下がってですね、やっぱりこの辺の生活習慣病とか慢性疾患による場合、特に障害による場合というのが非常に増えてきてですね。先ほど平均寿命はもうすでに70度。例えば中国なんていうのは今平均寿命どのくらいだったんですか？どのくらいだと思いますか？どうですか、クリス先生。中国の平均74なんですね。上海市どのくらいだと思います？ちなみに上海市の平均寿命。いや別に知ってる知ってないんで、これなんかゲスでいいですけど、どのくらいだと思います？上海。全体で74でしょ。今82なんですよ。日本と変わらないでしょ。だからもちろんその非常にリージョナルバリエーションありますよ、中国大きいから。ただ平均値は74で、一人っ子政策してるから本当中国の状況を見せると、中国1990年こんな感じだったんですよ。やっぱり子供の疾病が大きくてですね、感染症とかそれに結構大きかったんですが、これ20年後ですね、中国見事にですね、子供の病気を退治してですね、同時にやっぱりこういうヘルストランジションというか健康転換が起こって中国ですよ。あんな大きな国でもう感染症を本当にうまくやったんですよ。中結核対策とかね、ロシア保険、周産期の死亡率なんて本当に下がってきてます。今一番問題なのが、1960年代日本と一緒で、死因のナンバーワンが高血圧、脳卒中ですね。こういう状態ですね。日本どうでしょうかというですね。日本はあんまりもともとね、あれですから、パターン的にはもうすでに健康転換終わっている国なので、さらに進んできて、今問題としてはやはりこの超高齢者の問題で、いずれにしろ障害を持ってきている人というのは、どんどん出てくるということですね。我々はそういう病気だけじゃなくて、危険因子もいたんですね。これ世界のさっきのグラフをランキングで見てみると、死亡で見ると、もうすでに世界全体ですよ。ここにアフリカのシェアレオンから最も平均寿命の長い日本まで含めて、世界全体の死亡数だけで見ると、ランキングは虚血性心疾患が1番で、脳卒中2番で COPD が3番。それをダリという指標を使うとですね、それでもやっぱり虚血性心疾患ナンバーワンですね。で2番目に肺炎、これは大人の肺炎じゃなくて子供の肺炎ですね。3番目が脳卒中で、4番目が子供の下痢、それから HIV エイズと来てます。もうここにローバックペン、腰痛が来てるんですね。世界のランキングの中で。さらに COPD も来てますけど、でさらに、交通事故とかね、そういうふうになってますね。じゃあ日本のランキング見ると、死亡数だけで見ると、脳卒中、肺炎、これ大人の肺炎ですけど、それから虚血心疾患。で、がんは分けてるんで、バラクリすると上に上がってきますけど、よくあるパターンですが、誰を使うとですね、腰痛のナンバーワンですね。
これは田中先生が喜ぶわけですよ。整形外科ですからね。そして脳卒中が2番目で、強烈心科で、さらにそれをポピュレーションアトリビューターフラクションというか、疫学によくあるんですけど、危険因子ですね、ドアというキオスによるかと見ると、ダイエタリーというのは後に見せますけど、世界中を見ると今ダイエットによるこれ健康への影響という、日本だけじゃなくてですね、日本は比較的その低カロリーでね、非常に健康的イメージありますけど、やっぱり食塩が多いですし、あとやっぱり穀物とか少ないですし、フルーツも少ないですし、ダイエット的な実は比較的問題なんですが、ここはちょっといろんなダイエットをガチャッとしたので誤解を招くので、後でちょっとブレイクダウンしますけど、で単独にはやっぱり高血圧ナンバーワンですね、それからタバコ、それから運動不足、BMI とか、糖代謝異常とかアルコールとかありますが、ダイエットいくと、やっぱり食塩、それからフルーツ少ない、それから穀物が少ない白米ですね、あとナッツとかですね、これニューイングランドジャーナルでね、ナッツとかオリーブオイルで30% の循環器が減ると。で我々こういう GBDR というメタアナリシス必ずやるんですけど、で当時その前回と変えてですね、食物結構いろんなイシューが出てきて、でメタアナリシスしたときに、やっぱりこれやったときにですね、循環器が 30% ぐらい減るっていう、オッズレーションで出てきて、そんな本当減るのかなと思ったときにですね、メディタレーニアン地中海での、スペインのクリニカルトライアルというかですね、食物のトライアルが出て、ちょうどそれ 30% ぐらいだったので、ちょっと胸をなで下ろしたというか経験があるんですけど、やっぱり食物一種、食べ物一種、非常に大きいですね。でまとめるとですね、これはさっき言ったように、ウェブサイト見ていただくといいんですけど、日本のさっきのデマンドという話からすると、やっぱりですね、で特に世界でいうと、もう本当に健康転換が非常にすごいスピードで進んでいてですね、例えば先進国途上国という言葉は今日別のセミナーありますけど、本当にナンセンスで、もう本当にいろんな国がいろんな発展段階で感染症と生活習慣病という混ぜこぜになっていて、ほとんど中心国ですね、もう僕最近先週ミャンマーに行ってきたんですけど、ミャンマーっていうのは、皆さんのイメージからするとまだ貧しいんですけど、もうすでに田舎の方で白米をたくさん食べるようになりますし、糖尿病が増えていて、さらに紫外線強いので白内障が非常に増えてるんですね。でやっぱりもうそういう国では、じゃあもう失明でそういう社会的にね、そういう人が仕事できなくなって、いわゆる疾病負担が経済的にも社会的に負担になるのか、あるいはもうそういうものに対処していくための保険制度を作っていくなっていうのは、本当にその辺の話になってきてるんですね。だから日本が今直面しているいろんなね、保険制度が持続不可能とか、あるいは高齢者にどうしていくかっていういろんなイシューもあると思うんですが、ただ皆さんが今ですね、日々日常こういうやっているようなイシューというのは、実はもうすでにその東南アジア、アフリカをはじめですね、世界全体で求められるようなことになってきてますね。もう健康転換のスピード、高齢化のスピードというのは、実は皆さんが思っている以上に非常に速いというのが、我々の GBD2010 からの基本的なメッセージなわけです。以上です。あと5分。So I just wanted to thank Dr. Shibuya again. It's really wonderful that we have someone with this degree of involvement in such an important project to be able to come and speak to us directly about his understanding of the process and the implications. So now I'm going to go back a little bit to what the topic was, which is demand-side medical education. But I hope I can show you how what Dr. Shibuya talked about is relevant to this. These are the objectives for this presentation. And I think we've met this objective, which is to look at some data sources, including disability-adjusted life years that are important, and the most important sources of disability-adjusted life years lost for Japan. So the terminology, actually this terminology has been around for a while, I found out, but it was a bit new to me, so maybe it's new to you also.
demand side education versus supply side education. And basically, it's the supply side is sort of saying, what do medical faculties want to teach? What do they think is important? And the demand side is to say, what are the needs and wishes of the population we're responsible for? Now, I've sort of oversimplified it when I say that, because in fact, all medical curricula are influenced by both. Medical faculties often want to teach things that are related to the needs and wishes of the population, so they're not always completely separate. But what I'm going to argue for is a more explicit demand side input into medical education. And I want to point out here that I'm talking about both needs and wishes of the population because, as Dr. Shibuya mentioned, they're not always the same thing, and we have to take both of those things into account. Fundamentally, what I'm arguing for is that data should drive our curricula, so that when we say we teach this, we give 20 hours of lecture in this, or we have a full course in this, we should be able to say to people why we have made that decision. And ideally, it should not be just because the person teaching that particular topic is a very important professor and he thinks it's important or she thinks it's important. We should have better data for our decisions. And to go back a little bit to the discussion about accreditation, I don't know how many of you were here in November when I talked about accreditation. That's the kind of question that often comes up at accreditation. So why have you chosen to teach? And we really need to have data to support our decisions. So the sources of data for the demand side, one is what's the population burden of disease? And the second really is what does the public want from doctors? So the first one is the needs, and this is the wishes. And we've just heard about this. This is the Global Burden of Disease project. So it's combining morbidity and mortality into one index. And the idea was to bring better metrics to health system priority setting. And I'm arguing that it should also help us bring better metrics to health medical education curricula priority setting as well. I'm going to just skip through these slides right here very quickly because Dr. Shibuya has in fact talked about them. So this is just to compare the 1990 to the 2010. The definition of disability adjusted life years, which he addressed. The worldwide top causes of Dali's loss, again, which he presented for you. Now, this is high-income Asia-Pacific, so this is not specific to Japan. It would include Korea, Singapore, Taiwan, and so on. But you can see here that low back pain, that's perhaps one of the most interesting things in the 2010 report is how important low back pain is. Now, if any of you here have suffered from low back pain, you probably are very much in agreement with this thing, but it's usually something quite surprising for physicians when they see how important low back pain is. The other thing is that in the 1993 report, it wasn't so important. And one of the reasons it wasn't so important was because of the weighting. So Dr. Shibuya talked about the way they weighted different disabilities. In 1993, they asked a lot more professionals what they thought. So the professionals, the doctors, the nurses, and so on, didn't think that low back pain was so important because, you know, most of the time it doesn't kill you and so many people have low back pain. But this time in the 2010 report, they asked the general public and they asked patients, and they thought it was quite important, low back pain. So that's one of the reasons low back pain is up there. And worldwide, the risk factors, so this gets back, Chris, to your question about why risk factors. So these were the top 5 risk factors for Dali loss worldwide, including a diet low in fruits, which has been identified as an issue in Japan. This is for high-income Asia-Pacific specifically.
Because Dr. Shibuya has talked in a fair bit of detail and given you the information on the disability-adjusted life years, I'm going to move on in the next few minutes to talk about what does the public expect from doctors, because I think that's another source of data that we have to consider when we're talking about why we teach what we do in medical schools. So I'm going to give you some examples of attempts to discover and adjust curricula based on what the public wants. So how many of you here have heard of CanMeds? Or not very many people, okay. Well, I was in, just as a personal anecdote, I was in Cambodia over Christmas, and in Cambodia I met a British, he was actually a veterinarian, and we were talking, and I said, oh, I was in Tokyo for 6 months at the University of Tokyo, and he said, oh, are you there to spread the news about CanMeds? So I was interested to know that people had heard about it that far. So I'll talk a little, so CanMeds, the CAN is for Canada, and med is for medicine or medical roles. And what it was an attempt to find out what the public wanted from doctors. I'll tell you a little bit more about it. It was developed from a project called Educating Future Physicians of Ontario, and it involved extensive community consultation. Good Medical Practice UK in 2013. I don't know, James, if you know a lot about this, but of all these examples, I actually think this UK one probably did the best job of trying to get the community input into what they wanted from doctors. So not only did they do surveys and interviews on the street, they had online fora, they had a TV show even about a British physician who faced various dilemmas, and the public was encouraged to write in as to what they thought the physician should do in this perhaps an ethically difficult situation. So I'm not going to talk a lot about it because I don't have much personal experience with it, but if you go on their website and read what they do, it was a huge attempt to really try to understand what the public wants from doctors. And if you have a chance to say something about it later, I'd love to hear about it. So I'm going to talk a little bit more about these ones, CanMeds, the Medical Council of Canada Blueprint Project, and the McGill Faculty of Medicine our patient interviews, just because I'm more familiar with those. But they are all attempts to answer this question: what does the public expect from doctors? So when CanMeds was developed, they did many things. They interviewed many physicians, but they also interviewed many people from government. They also did surveys. They even went and developed focus groups with homeless people, with Aboriginal people. They tried to get a very broad spectrum of public input into their data. And from that, they came out with the following statement, that our doctors need to be more than clinical experts. They need to also be scholars, communicators, collaborators, health advocates, and managers. So just to give you an example, the government was very frustrated because the doctors weren't taking any responsibility for cost-effective medicine. You know, they were just ordering tests and so on, and the government really thought that doctors should take their role as gatekeepers and as financial managers very seriously. So that was interesting because that was never really taught in the medical schools. We just focused on clinical experts all the time. And similarly, many other groups felt that we didn't emphasize these roles enough. So this is we call it the CanMeds flower for obvious reasons, and it's just a way to make a diagram of the attributes that I already showed you, where certainly medical expert was at the center. You had to be a skilled clinician, but that being a scholar, a professional, a communicator, a collaborator, a manager, and a health advocate were really essential elements of being a good physician.
And this has actually had a big impact in our medical education, actually all over the world, but it did start with Canada, where we said to ourselves, okay, if it's important to be a manager, how do we teach that to our students and our residents? If it's important to be a communicator, how do we teach that? So it was actually very influential on many medical curricula. Here's a second example of another attempt to get what does the public want and expect from physicians. So the Medical Council of Canada is our national exam body. They set the national exam for the Canadian physicians. And our objectives were originally based on a list of reasons for presenting to physicians. So for example, why does a patient go to a physician? Well, they might go because of a pain here, they might go because they're dizzy, they might go because they're a rash. They sat down and made a whole lot of reasons they would go. They decided that there's probably about 100 different reasons that people go to see physicians. And then the objectives and the exam questions are derived directly from these list. So we are currently redoing the exam, deciding on whether or not we should change the content. We call that blueprinting. So we are also trying to look at data from the Canadian Institute of Health Information regarding primary causes of hospitalization and visits to physicians. So this is a little bit like using the disability adjusted life years. But we also did a survey of physicians, nurses, pharmacists, and the public regarding the importance of various skills of physicians. So we'd say to nurses, what is it that you think doctors need to be able to do? We also had the report of a panel of medical education and testing experts and a study of entrustable acts. Those were acts that beginning residents, so in their first year in the hospital, that they were commonly expected to do, and we felt that we had to make sure that if they were expected to do those things, that they had to be trained before they graduated to do them. The last example I'm going to talk about is our own survey of patients. So this is nowhere near anything like the Disability Adjusted Life Years project, which is probably billions of bytes of data and so on. This was really a qualitative study, a semi-structured interview of 58 patients only within our hospitals. But it was actually interesting and very useful for us. First, I have to tell you that our curriculum was heavily based on the concepts of professionalism and healer. And we thought that sort of encompassed the important qualities of being a physician. So interestingly, when we talked to patients, these terms were not popular with patients. So we said, but don't you want your doctor to be very professional? They said, oh, a professional, that sounds very distant and very cold. We don't really, that's not really what we're looking for in our doctors. And they didn't like the word healer. That the word healer for them sounded like sort of alternative medicine or a witch doctor in Africa or something. So when you said the doctor's a healer, they didn't like that. What we did find out was, first of all, they assumed clinical competence on the part of all physicians. So when we said to the patients, but isn't it important that your doctor make the right diagnosis and prescribe the right medicine? Isn't that the most important thing? The patient said, oh, but they all do that. You wouldn't have someone who's not competent working at a McGill hospital, would you? So I'm sure here at Tokyo University, you would get the same sort of response. If you work at Kodai, you must be an excellent physician. The patients really assumed that. The other thing that came out was the most important thing they said about a good physician was someone who listens to me. So that was interesting. That came out very consistently. And the second thing was someone who knows me as a person. So I'm not just a disease. I'm not just, you know, the fifth patient, but they actually know something about me as a person. So this was useful information to us,
because we didn't explicitly teach those things. Yes, we taught communication skills because they were something already identified in CanMeds and so on, but because of this, we actually made changes to our curricula to say, how do we teach our students to listen? You know, it's easy to say, listen, but when you don't have time or you've got 10 patients waiting to be seen, are there skills you can teach people so that they come across as effective listeners? So these were the objectives that I showed you, and I want to discuss a few limitations of demand-side medical education, because I've talked about using data about morbidity and mortality, what are the burden of diseases, and I've talked about trying to understand what the public and your patients expect, because I think both those things have to be taken into account when you're making decisions about curriculum. So this is actually quite a big one. There's a lack of evidence that having a demand side versus supply side approach to medical curriculum has an impact on patient or population outcomes. Now, in general, I would say, just for those of you who don't know, my background is really in clinical epidemiology. And in epidemiology, we are always looking for evidence and numbers to support our decisions. Medical education is a bit frustrating to work in for someone from a clinical epidemiology background, because the kind of data that you would like to have is very difficult to find. Okay? So there is very little evidence that if you actually change your approach, that you will have an impact. I have to say that's actually true for most curricular changes. The data on outcomes is very limited. There is some evidence for primary care versus specialist care, showing that patient and population outcomes are better if you have a strong primary care versus a specialist care system. So that's there, but the link back to the education system right now is not present. A second weakness that I can see in the demand side is sort of the clinician-scientist role. For example, it may be true that low back pain is the most important cause of disability-adjusted life years right now in Japan. But maybe physicians have a role in research to discover the latest and the newest cell signaling mechanism that could really make a big difference to the management of some important diseases. So in a way, when you talk about using this kind of data, it's sort of what I call looking backwards. You're saying, well, what are the burdens now or last year or whenever the data was gathered? What are the expectations now or last year? It's not very forward-looking. It's not saying, well, in 5 years from now, where could we be if we developed a better drug for this or a better way of understanding that? So that's something that any medical faculty has to take into account. How do you balance the fact that you need to meet the needs based on data of morbidity and mortality and public expectations, but you need to go beyond that and think forward as well. The other thing is that there's a need to specifically address the role of other health professionals in dealing with the burden of disease. So just because low back pain is the #1 cause of disability-adjusted life years in Japan doesn't mean that doctors have to deal with low back pain all the time. Maybe physiotherapists could deal with it and all the doctor has to do is see them very quickly, order the MRI, and then they go off to the physiotherapist. So you have to think a little bit more deeply than just what's #1, what's #2, #3. You have to say, what's the best way to address this? Maybe nursing should have a bigger role in some of these problems. So those things really have to be explicitly discussed before you make decisions about what's in the curriculum. I still think that there needs to be a demand-side approach to medical curricular because you need to justify your curricular content and it should be data-driven. However, the qualifications that I put up on the previous slide also have to be taken into consideration. And
in the decisions about curricula should be able to explain, we put this in, it's not an important cause right now, but we think it's important because it's going to lead to something important in the future. This is what we call the social contract. Medical schools and doctors, they're funded in part through taxes, and they're given a monopoly, basically, in exchange for service to the population. So whatever we do, we have to be able to justify why we're doing it. So I have a couple of suggestions for specific things that we could do here. So I think that in both the national exam and in individual schools, we could build in burden of disease data. So, and I'll just come back again to the example of low back pain. We should be very explicit. Low back pain is really important in Japan, so all our graduates have to have an approach to it. And again, the approach might be fairly quick screening for dangerous causes and on to a physiotherapist or something else, but we need to have an approach to it. I've included here residency training and continuing medical education because in many ways, I think the most important part of medical education is actually the learning you do after you finish your residency. That's the longest part of our professional careers, is the years after we finish residency. And whereas we tend to put a lot of energy into the MD program and a fair bit into the residency training, we don't pay a lot of attention. You could have graduated 40 years ago and never learned anything new, and yet, we continue to practice. It's something that we need to fix. I think, though, that we also, in Japan, should be gathering information on patient and public expectations. So one thing is to do something huge like Great Britain did, which I don't know how much it cost or time or anything, but it was a very big project. But it would also be fairly simple to do something, even here in the Tokyo University Teaching Hospital, interview 60 patients and see what they expect and see if that influences what you want to teach the students. And that's the end of my presentation. I'll just show my references in case anybody's interested. And I'd be happy to have questions. 質問は日本語でも英語でも。ありがとうございます。ディマンドサイドからっていう超チャレンジングなテーマですごく面白く聞かせていただきましたけれども、何かご質問があればぜひどうぞ。